Guinéen jo no yurmi, Guinéen jo no yurmi. Ndaare hay passeport guinéen, passeport guinéen waawataake moƴƴineede Espagne, ni France, ni Belgique. Ndaare Sénégal, aray daroɗaa ka ambassade ɗon, ɓe moƴƴinane passeport ɗon, yoɓa 35 euros, yahata laawol, yaha laawol ma. Hannde a falte passeport Guinée, passeport, pour avoir passeport guinéen, c'est tout à fait problème. Regardez-vous les consuls sénégalais, comment ils sont développés. C'est en tout suite, on va te faire passeport et tu vas rentrer ta maison avec ta passeport. Mais regardez, nous ici en Guinée, pourquoi le gouvernement guinéen ne peut pas aider les sortissants pour qu'on avoir passeport au pays là on vive? Ɓe alaa masiŋji ko moƴƴinire passeport. Guinée kan, gouvernement Guinée on alaa masiŋji moƴƴinirɗi passeport, hara na haa yoɓa billet yaha haa ɗo Guinée fii moƴƴingol passeport. Comment les Guinéens souffrent pour avoir même passeport? Wallahi, on est dommage. C'est triste, wallah. Guinée kan ɓe alaa masiŋ moƴƴinirɗi passeport Europe ɗo, Espagne, ma France, ma honto e honto. Wallahi, c'est triste. Ndaare Sénégal. A aray daroɗaa ɗon e ɗon, ɓe moƴƴinana ma passeport on ɗon e ɗon, yoɓa 35 euros immoɗaa hoota. Hannde enen ko guluuji jelu wona lanndeede fii moƴƴingol passeport. Ma ɓe inna ma ko ma yaha haa Guinée. Yoɓa ɗo billet 1000 euros, 1200 euros. Si ɗa jogii ɓiɓɓe nayo ma ɓiɓɓe njowo, gasta ɗo 4000 euros pour avoir passeport guinéen. Ça veut dire quoi? Où est le gouvernement guinéen? Consul ji Guinée ɗin fof no doit renvoyer de itte sen, itte Europe ɗo, parce que ɓe alaa e gollude. Consul ji guinéen fof, consul ji Guinée ɗin fof no doit renvoyer de itte ɗo. Mais ils sont là pourquoi? A yahay Gambie, Gambie ɓe timma hay 2 millions, ɓe moƴƴinane passeport. Yaha Guinée Bissau, ɓe moƴƴinane passeport. Yaha Mali, ɓe moƴƴinane passeport. Mais on, nous les Guinéens, y a quoi? Ko ma ɓe renvoyer ma ɗo, yoɓa ɗo 3000 euros fii yahugol Guinée moƴƴingol passeport avec ta famille. Regardez les Maliens, même les Sénégalais sont plus développés que nous. Leur gouvernement travaille, aime leurs sortisans. Subhanallah. Ça fait pitié, wallah.